Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa zukhrina wa qurrati a'yunina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Yang teramat mulia undang yang 4 dan yang teramat mulia Tunku Besar Tampin, yang amat berhormat Menteri Besar Negeri 9, muslimin muslimat semua yang berhadir malam ini, insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bila disebut nama orang, maka di akhir nama itu menunjukkan asal dia. Kalau kita mendengar ada nama orang bernama Muhammad Al-Makki, maka huruf ya nisbah yang ada di akhir huruf itu maknanya Al-Makki, dia dari Makkah. Kalau Al-Misri maknanya dia dari Mesir. Kalau Al-Basri maknanya dia dari Basrah, Irak. Kalau Al-Maghribi maknanya dia dari Maghribi, Maroko. Al-Serembani dari Seremban. Maka kalau kita dengar ada kata Madani, Madani maknanya dinisbatkan kepada Al-Madinah Al-Munawwarah. Padahal kita bukan orang Madinah. Kita tidak lahir di Madinah. Kita pun tak ada rupa-rupa orang Madinah. Kalau kita mengaku Abdul Somad Al-Madani, orang pun senyum. Hidung, kulit tak macam orang Madinah. Lalu kenapa kita menisbatkan diri kepada Al-Madani? Madani, Al-Madinah Al-Munawwarah. Maka nisbat kita bukan nisbat kampung. Nisbat kepada Al-Madinah bukan kerana lahir di Madinah, bukan kerana keturunan dari kaum Aus dan Khazraj, bukan kerana datuk moyang kita berasal dari kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Nisbat Madani kerana kita mengikut kepada apa yang sudah dibina, diasaskan oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa itu khas daripada Madani? Majlis yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka nanti kalau ada ulama, ada tuan guru, ada ustaz yang mengatakan ciri daripada Madani itu ada 10, maknanya ilmu dia lebih banyak daripada ilmu Al-Faqir Abdul Somad. Pada kesempatan yang baik ini saya ingin menyampaikan 5 ciri daripada Madani, nisbat kepada kota Madinah yang dibina, diasaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, ciri sifat daripada orang Madani, Madinah adalah bersaudara antara Muhajirin dan Ansar, bersaudara antara Aus dan Khazraj, bahkan bersaudara antara orang Islam dengan Yahudi Bani Nadir, Yahudi Bani Quraizah, Yahudi Qainuqa, Yahudi Khaybar. Nabi SAW di kota Al-Madinah Al-Munawwarah tidak hanya berjiran bertetangga dengan orang Islam sahaja. Ada orang Yahudi Bani Nadir, ada orang Yahudi Bani Quraizah, ada orang Yahudi Bani Qainuqa, ada orang Yahudi Khaybar. Dari mana kata nama Yahudi? Nabi Ibrahim alaihissalam punya anak namanya Ishak. Ishak punya anak namanya Yakub. Yakub punya anak namanya Yusuf. Yusuf punya saudara kandung namanya Yahuza. Keturunan Yahuza disebut dengan Yahudi.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang dari mana? Nabi Muhammad SAW anak Abdullah, Abdullah anak Abdul Muttalib, Abdul Muttalib anak Hashim, Hashim anak Abdi Manaf, Abdi Manaf anak Qusay, keturunan Adnan, cucu cicit Ismail, anak kandung Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim punya anak namanya Ishak, Ishak punya anak namanya Yakub. Yakub dia ada dua nama. Yakub, nama lain daripada Yakub adalah Israel. Maka anak cucu keturunan Yakub disebut dengan Bani Israel. Mereka merantau, tempat perantauan mereka adalah Al-Madinah Al-Munawwarah. Sebelum Nabi Muhammad SAW datang, mereka sudah menunggu-nunggu, menanti-nanti. Ketika mereka berperang dengan Bani Ghatafan, mereka bertawassul kepada Allah. Natawassalu ilaika, kami berdoa kepada engkau ya Allah. Kami bertawassul dengan Nabi yang akan datang nanti. Dia adalah anak keturunan daripada Ibrahim alaihi salam. Itulah makna firman Allah. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Sebelum Nabi Muhammad datang, mereka sudah bertawassul minta menang melawan Bani Ghatafan dengan menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma ja'ahum ma arafu, tapi manakala datang orang yang mereka tunggu itu, kafaru bih, mereka kafir, mereka ingkar. Mengapa mereka tidak mahu mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kerana Nabi Muhammad bukan keturunan dari puak Ishak. Kerana Nabi Muhammad dari puak keturunan Ismail. Mereka tidak mahu, hanya perbezaan simpang Ismail dengan Ishak. Tapi kita orang Melayu, kita tidak pernah mempermasalahkan Nabi Muhammad itu datang dari puak mana. Ketika para alim ulama datang ke Nusantara, nenek moyang kita semuanya mengakui, memperakui, bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum Nabi ada, sebelum Nabi wujud, sebelum Nabi datang, mereka sudah bertawassul menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah di antara ajaran ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau sebelum dia ada saja kita sudah boleh bertawassul, apalagi dia pernah ada dan dia tidak pernah tidak ada. Kita waktu ke Madinah mana ada jumpa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad tak ada. Nabi Muhammad sudah mati. Kalau Nabi Muhammad tidak ada, kenapa kita mengucapkan salam di hadapan kubur? Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya Nabiyallah, assalamu alayka ya khaira khalqillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaupun kita berada di negeri 9, kita berada di Malaysia, nun jauh di sana, kita tetap mengucapkan salam dalam salat Isya tadi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna salatakum ma'rudatun alayya. Salawat kamu dari Nusantara disampaikan ke maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat bertanya, wa kaifa salatuna ma'rudatun alayka? Bagaimana salawat kami dibawa kepada engkau? Laqad arimta, padahal engkau sudah meninggal dunia, engkau sudah hancur dimakan cacing tanah. Nabi menjawab, innallaha harramal arda ajsadal anbiya. Allah mengharamkan tanah memakan jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdul Somad sampai hari ini berdoa kepada Allah, bertawassul dengan dia yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa?
Kerana Allah yang menyuruh, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang yang percaya bahwa dia adalah Rasul utusan Allah, ittaqullah, takutlah kamu kepada Allah, wabtaghu ilaihil wasilah, carilah wasilah. Jangan datang kepada Allah membawa tangan yang hampa, kosong, tak ada apa-apa. Bawalah wasilah. Ada yang membawa wasilah solat. Ya Allah, berkat solat tahajudku malam tadi, kabulkan doaku. Ada yang membawa wasilah sedekah. Berkat sedekahku, kabulkanlah doaku. Ada yang membawa wasilah asmaul husna. Aku bertawassul kepadamu dengan asmaul husna. Tapi Nabi Adam alaihi salam, dia tidak bertawassul dengan salat, dia tak bertawassul dengan asmaul husna. Apa kata Nabi Adam manakala dia berdoa kepada Allah? Doa yang paling tua kita membaca setiap selepas sembahyang. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Selepas itu Nabi Adam berkata, Allahumma inni atawassalu ilaika bihaqqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, hamba bermohon kepada engkau berkat nama Muhammad, antaghfirali, ampunkan dosa-dosa saya. Ketika itu Allah bertanya kepada Nabi Muhammad. Allah bertanya bukan Allah tidak tahu, Allah Maha tahu. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh, apa yang berbisik di dalam hatimu pun kami tahu. Nama siapa yang kau sebut Adam? Nama Muhammad. Siapa dia? Lamma khalaqtani, ketika engkau menciptakan aku, nafakhta fi ruhi, kau tiupkan ruh ke dalam jasadku. Rafa'tu ra'si, ku angkat kepalaku. Manakala aku mengangkat kepala, aku lihat ada dua nama bersanding di tiang aras. Nama itu bersanding dengan namamu ya Allah. Pastilah dia makhlukmu yang amat sangat dimuliakan. Maka ku sebut namanya supaya engkau ampunkan dosaku. Nama itu adalah nama Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Yahudi Bani Nadir, Yahudi Bani Quraidah, Yahudi Qainuqa, Yahudi Khaybar bersepakat untuk menyebut dia dalam tawassul doa mereka. Sebelum dia datang mereka beriman, selepas dia datang mereka ingkar. Lalu apa bezanya dengan orang seketika dia hidup mereka percaya, selepas dia tak ada mereka katakan dia mati? Dia tidak pernah mati, dia pindah dari alam dunia ke alam barzah, dia tetap hidup, dia menengok, memandang, melihat kita malam hari ini. Semua orang datang memenuhi stadium ini pada saat hujan. Allah cuma ingin tunjukkan kepada Abdul Samad, hai Abdul Samad, kalau subuh orang datang ke surau, masjid penuh, itu biasa. Tapi kalau saat hujan orang datang ke stadium basah, itu hanya ada di Seremban Negeri Sembilan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Malaikat yang menjaga malam ini esok subuh akan sholat bersama dengan malaikat yang menjaga esok siang.
Kerana mereka berganti-ganti. Selepas itu mereka akan menghadap Allah. Dan Allah bertanya kepada malaikat, apa yang mereka lakukan malam tadi? Mereka berkumpul. Apa yang mereka tengok? Bola sepak. Malam ini mereka tidak menengok apapun. Mereka ingin menunjukkan walaupun Nabi Muhammad SAW sudah meninggal dunia 1400 tahun silam, 14 abad lampau, tapi cinta dalam hati umat tidak pernah hilang. Itulah yang menyebabkan kita sebelum berdoa kepadanya, Allahumma inni atawassalu ilaika, aku memohon dan bertawassul kepada engkau dengan amal yang paling mulia adalah cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, orang Madani, orang Madinah, orang yang menisbatkan diri kepada kota Rasulullah, dia selalu bersaudara. Bersaudara kerana harta akan sirna, bersaudara karena kuasa akan binasa, bersaudara karena rupa akan berubah, tapi bersaudara kerana dia, itulah yang akan abadi hingga saat nanti kita akan menghadap Allah, yaitu bersaudara karena asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengapa kita selalu katakan, ucapkan di akhir syahadat itu, kalimatu haqqin 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dan dengan itu pula kita nanti akan dibangkitkan di padang mahsyar insyaallah bersama Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Datang orang dari kota Makkah, muhajirin. Ada yang berkulit hitam, Bilal bin Rabah. Ada orang Rum, Suhaib Ar-Rumi. Ada orang dari Versi, Salman Al-Farisi. Ada yang Quraisy, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Talhah, Zubair radhiyallahu anhum ajma'in. Tapi manakala mereka berkumpul di Madinah, mereka tidak lagi memandang mana yang Arab, mana yang bukan Arab, mana yang hitam, mana yang putih, mana yang Quraisy, mana yang Yahudi. Mereka sama di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Inilah sifat yang pertama daripada Madani. Bagaimana dengan yang Islam, dengan yang tak Islam? Ketika itu datang seorang perempuan namanya Asma. Asma punya seorang ibu, ibunya tak Islam. Ketika kerinduan seorang ibu yang melahirkan anak meregang nyawa, dikandung 9 bulan 10 hari, ketika rindu datang, rindu tak dapat dibatasi dengan sempadan keimanan. Ketika rindu datang, seorang ibu datang berjalan kaki dari kota Makkah Al-Mukarramah ingin menemui anaknya. Maka Asma takut menjumpai ibunya. Dia datang menjumpai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ummi qadimat, ibu saya datang. Wa hiya raghibatun, dia ingin betul jumpa dengan saya. Boleh saya menjumpai ibu saya? Boleh saya bersua dengan ibu saya? Kata Nabi, siliha, sambung silaturahim dengan ibu. Lalu kemudian dia bertanya lagi, afa'utiha, boleh saya bagikan hadiah kepada ibu saya yang tak Islam? Kata Nabi, i'tiha, berikan hadiah kepada dia. Itulah yang membuat mereka boleh bersama, berbeza suku, berbeza bangsa, berbeza warna kulit, berbeza agama di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Tapi bukan berarti mencampurkan agama. Dalam masalah akidah kita mesti tegas. Wala ana abidum ma'abattum, kami tidak menyembah apa yang kamu sembah. Wala antum abiduna ma'abud, aku pun tak menyembah apa yang kamu sembah. Lakum dinukum waliyadin. Agama kita jelas. Kita bukan sinkretisme, kita tidak mencampurkan keyakinan. Tapi dalam masalah berjilan bertetangga, masalah berkawan bersahabat,
masalah bersilaturahim. La yanhakumullah 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Kalau mereka tidak memerangi kamu, kalau mereka tidak menghalau kamu dari kampung halaman kamu, antabarruhum, kamu boleh berbuat baik kepada mereka, wa tuqsitu ilaihim, bersikap adil kepada mereka. Wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu, jangan hanya kerana berbeda agama lalu kamu bersikap tidak adil. I'dilu, bersikap adillah, huwa aqrabu littaqwa, kerana keadilan itulah yang mendekatkan kamu kepada takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu orang madani. Orang madani adalah orang yang boleh duduk bersama walaupun berbeza suku, bangsa, bahasa dan warna kulit, kerana mereka datang inna lillah dan mereka akan kembali wa inna ilaihi raji'un. Kullukum min Adam, semua kamu dari Adam, wa Adam min turab, dan Adam diciptakan dari tanah, berjalan di atas tanah, hidup di atas tanah, akan mati masuk ke lubang tanah. Kita semua akan sama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ini ciri daripada madani yang pertama. Madani yang kedua, selepas dia boleh bersaudara kalau sama-sama Islam, ukhuwah Islamiyah. Kalau ayah ibunya bersaudara kandung, adik beradik, namanya silaturahim. Jadi Ustaz Abdul Somad dengan orang Seremban, ini namanya ukhuwah Islamiyah, sama-sama Islam. Ayah kita dengan ayah dia adik beradik, emak kita dengan emak dia adik beradik, sepupu, maka ini disebut dengan silaturahim. Saya nak menyambung silaturahim dengan ustaz. Ayah kita tak adik beradik. Ayah ustaz dengan ayah saya, ayah-ayah. Tak ada hubungan nasab, maka kita tidak disebut dengan silaturahim. Kita adalah ukhuwah Islamiyah, bersaudara sesama Islam. Bagaimana dengan orang yang tidak satu ayah, tidak satu datuk? Maka sesungguhnya dia adalah sama-sama ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Insaniyah, sesama manusia. Ini orang Al-Madinah, Al-Madani, dinisbatkan kepada perbuatan Nabi di Al-Madinah Al-Munawwarah. Ciri yang kedua daripada Madani, yang kedua adalah tempat berkumpul, tempat bersama. Tempat itu adalah masjid. Didirikanlah masjid. Masjidnya tidak disebut Masjid Al-Ikhlas, bukan Masjid At-Taqwa, bukan Masjid Al-Jihad. Masjidnya adalah Masjid Nabawi, kerana dia masjid yang diasaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, sehingga kami boleh datang ke Masjid Nabawi. Amin. Ketika kita menghadap ke kiblat, di sebelah kiri kita tengok ada tiang. Tiang yang pertama namanya Ustuanatus Sarir. Sarir, tempat tidur. Karena di bawah tiang itu ada tempat tidur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manakala beliau beriktikaf. Selepas tiang Ustuanatus Sarir ada namanya Ustuanatul Haras. Haras artinya penjaga. Yang menjaga Nabi di tiang itu adalah Sayyidina Ali radhiyallahu an karramallahu wajhah. Selepas tiang Ustuanatul Haras ada tiang namanya Ustuanatul Wufud. Ustuanah artinya tiang. Wufud, utusan-utusan, tetamu-tetamu, mereka yang datang menemui Nabi, menjumpai Nabi di dalam Masjid Nabawi. Antara tiang Ustuanatul Wufud dengan Ustuanatul Haras, itulah pintu Nabi keluar dari kamar Ummul Mukminin Sayyidatuna Aisyah. Ketika Nabi keluar dari pintu yang terletak antara tiang Ustuanatul Wufud dengan Ustuanatul Haras, itu terletak di Taman Raudhah, ma baina baiti wa minbari, antara rumahku dan mimbarku
raudhatun min riyadil jannah, satu taman dari taman-taman surga. Banyak orang sudah pergi umrah, tapi dia tak menengok Ustuwanatul Haras, Ustuwanatul Wufud. Awak dari umrah, betul Ustaz Abdul Somad, masuk ke Taman Raudhah, masuk, ada nampak Ustuwanatul Haras, Ustuwanatul Wufud, Ustuwanatul Sarir? Tak nampak. Sebab apa? Sibuk ambil gambar. Tak masalah. Mengambil gambar untuk kenang-kenangan, supaya disimpan, dibagi kepada sahabat dan kawan, supaya memberikan motivasi semangat untuk sampai ke Madinah. Baik, tapi kenang-kenanglah ini. Kenapa? Karena mereka semua selepas bersaudara, ini Muhajirin, ini Ansar, ini Aus, ini Khazraj, ini Rumi, ini Farisi. Tempat berkumpul semuanya adalah di masjid.